Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kali ni nak sambung balik pasal kita punya apa ni, generating and exporting SNN entries to the sekarang kita nak tahu sama ada berbaloi ataupun tak berbaloi ataupun patut ataupun tidak patut kita nak exploit new entry ini atau nak exploit kita punya opportunity ini as a new entry lah, kita nak new entry tu. So dia akan melihat kepada assessment of a new entries attractiveness yang mana kita bincangkan tadi, untuk mengetahui menilai kita punya attractiveness itu adalah berdasarkan level of information, sama ada informasi kita tu adalah informasi yang kita ada informasi yang banyak ataupun melalui window. Kita akan melihat kepada willingness to make decision with less info ataupun without perfect information. Sama ada kita akan membuat keputusan itu berdasarkan sama ada kita mengambil cakna ataupun mengambil peduli tentang new entry opportunity ataupun tidak. So resultnya kedua-dua akan memberikan result negatif lah. So sekarang ni kita akan tengok faktor-faktor yang akan membantu kita untuk go or not to go to the as a new entry to the opportunity. So ini adalah faktornya. So as a first mover, this is the advantages and first mover disadvantages. So we will discuss further about the first mover disadvantages because as a first mover advantages ni dia benda yang senang lah. So kalau ada faktor-faktor tersebut, dia akan terus membantu kita untuk membuat keputusan nak masuk kepada as a new entry to the opportunity. Tapi kita akan discuss kepada dia punya disadvantages, iaitu merangkumi environmental instability, customer uncertainty and short lead time. Kalau kita lihat kepada advantages ni, kita dah tahu lah dia punya advantages. Of course kita nak grab that opportunity kan, sebab kita boleh kawal cost of advantages, less competition kan. Kalau less competition, mestilah senang untuk kita masuk ataupun senang untuk kita grab the opportunity. Secure important channels yang kita telah pilih distribution channel dia macam mana, daripada wholesaler kepada end user, and prime position for customer. So kita dah tahu dah kita punya demographic of our customer, expertise from the participation. Kalau kita ada expertise yang dari segi member yang join business itu atau kita punya partnership, ada dia punya expertise, lebih senang untuk kita grab the opportunity. So kita akan discuss kepada disadvantages ni sahaja. Okay, so disadvantages yang pertama adalah environmental instability, ataupun kita boleh katakan dia sebagai firm performance depends upon the fit between external environment and resources. So dia punya environment instability bermaksud persekitaran kita. Ini adalah company kita. So kita punya resources that we have inside our company ini tidak bersesuaian. Sepatutnya dia kena bersesuaian, ataupun sepatutnya dia boleh respon kepada perubahan yang berlaku di persekitaran kita. Perubahan yang berlaku ini termasuklah dari segi cultural, dari segi technological, political, legal kan, benda-benda yang berlaku di persekitaran kita. So kalau dia tak fit between kita punya external dan juga resources kita ini, so dia akan mengganggu gugat lah. Okay. Ataupun dia akan create macam-macam masalah. Okay. So first mover are unaware of key success factor. Kita benda lain yang akan mengganggu adalah kita tak aware kepada faktor-faktor yang menyebabkan kita berjaya. So kita ambil tahu. So kita just redah je kan. Ini juga emerging industry. Adanya kemunculan banyak competitors baru, industri-industri baru kan, yang mana dia boleh compete dengan kita. So kalau kita tak ambil tahu atau kita tak ambil cakna tentang mereka ini, so dia boleh mengeksploitasi kita. Okay, dia akan membuatkan kita tak boleh nak bersaing lah. Okay. Benda tu kita kena, kalau boleh kita kena elak supaya kita boleh grab the opportunity itu. Okay, then dalam kita punya environment instability itu juga berdasarkan kepada demand uncertainty.
Okay, demand uncertainty ni bila kita tak faham pasal kita punya customer. Kita tak faham pasal dia punya populasi yang terdapat dalam sesuatu kawasan. Kita tak tahu berapa banyak berapa banyak populasi, size of population. Kita tak tahu growth dia macam mana, berapa banyak kelahiran, berapa banyak kematian. Kita tak ambil canda lah. Ni senang cerita tak ambil canda. So kita tak tahu, so kita tak ambil peduli, so kita tak boleh nak adapt with any changes that happen dalam kawasan kita tu lah. Tu kalau dari segi demand uncertainty. Kalau kita sendiri tak faham tentang kita punya demografik ni, kita punya customer demografik ni, macam mana kita nak memenuhi kehendak dia nanti? Sebab kita tak penuhi kehendak dia, so dia customer pun tak akan memilih produk kita ataupun servis kita. Later on, sales tak ada, profit pun tak ada. Okay. And the next one adalah technological uncertainty, yang mana kita as a newcomers ni, new entry ni tak faham tentang kegunaan teknologi. Even though technologies is macam dia punya changes tu sangat rapid, kan, dia punya perubahan tu sangat drastic kan. Kalau kita terketinggalan, so kita tak boleh nak cope with the technologies, itu pun sangat bahaya. And bila ada alternate technologies that yang akan muncul kan, dan juga leapfrog, maksudnya lonjakan, akan ada je kalau teknologi yang akan yang di-curate. So kalau kita tak boleh nak cater ataupun tak boleh nak adapt with the new technology, with a new alternate technology, so kita akan terobsolete lah. Kan. And another one dalam dalam environmental instability juga, bila adanya benda-benda yang kita tak boleh nak adapt, perubahan yang berlaku kita tak boleh nak adapt. Maksud kita still lagi berada ataupun kita macam persistent and determination terhadap kita punya produk. So kita kalau perubahan tak boleh, kan. So yang itu yang akan menyebabkan terhalangnya proses of adaptation untuk berlaku. So kalau for example sekarang pandemik kan, so kita kena adapt with a new method of doing a business. Kalau kita still lagi nak buat business in a traditional way, so kita tak mampu untuk bersaing dengan orang yang dah advance teknologinya, advance knowledge-nya. Okay. Right. And next one adalah yang keduanya adalah customer uncertainty. Disadvantage yang kedua ni adalah customer uncertainty, yang bermaksud kita tak tahu we are not able to examine kita punya produk benefit, sama ada produk kita ni memberi benefit kepada customer ataupun tidak. Okay, kita dah tersalah tafsir kehendak customer itu. So bila kita dah tersalah tafsir, kita akan meet the customer expectation. And of course lah akan menjauhi customer punya satisfaction. Kan. And macam mana kita nak overcome uncertainty of customer ini adalah melalui informational advertising. So kita kenalah mewar-warkan kepada kita punya customer apa kita punya informasinya dari segi produk apa kita tawarkan ini, daripada segi harganya macam mana, dari segi measurementnya macam mana, dari segi kualitinya macam mana nak dapatkan. So that kind of informational advertising perlu disampaikan kepada kita punya customer supaya dia orang dapat tahu, dia orang dapat information, and dia orang boleh take an action if they are desired to buy your product. Okay, and the next one macam mana nak overcome adalah melalui highlighting product benefit over substitute. So kita kena bagi tahulah advantage ni kalau you pilih our product compared to others product. Advantage ni macam mana? Dari segi warrantinya ke, dari segi kegunaan dia, dari segi return dia, dari segi maintenance dia. So kena highlightkan benda-benda tersebut supaya customer akan lebih tertumpu kepada kebaikannya rather than keburukan. Okay. Then the next one seterusnya adalah creating a frame of reference for potential customer, dan juga kita kena educating customer through demonstration and documentation.
kadang-kadang kalau kita produce a product ataupun bukanlah produk besar-besar sangat pun, tapi kita buat bisnes dalam furniture kita macam IKEA kan. IKEA ada dia punya trademark adalah cash and carry. So kita kena beli, so bawa balik, pasang sendiri. So kalau kita tak ada demonstration atau manual macam mana kita nak macam kita nak assemble kita punya furniture tu. So benda tu akan menjadi kesukaran kepada kita punya customer, and dia pun dah fed up, so dia takkan beli je lah produk tu dengan kita. Ada je produk-produk yang jual daripada Shopee kan, daripada Lazada, yang mana kita kena pasang sendiri, tetapi tak diberi informasi macam mana nak pasang, ataupun informasinya adalah kurang. So kena tengok dekat YouTube dan sebagainya. Bila tak faham ni, susah nak pasang dan sebagainya, dia customer akan rasa macam tak nak beli dah lah, beli je dekat kedai perabot yang dah senang pasang, hantar senang. So dia memberi another persepsi ataupun another choice yang lebih senang. Okay, then yang seterusnya adalah lead time lah, ataupun bermaksud grace period ataupun tempoh penangguhan in which the first mover operate in the industry under condition of limited competition. Yang mana pada waktu dia operate the business itu, level of competition tu dah rendah. Okay, so dia lead time ini boleh di-extend dengan kita building customer loyalties. Okay, kita boleh building switching cost, protecting product uniqueness, sebab kita kita ada kurang persaingan, so kita punya produk is keep on unique di mata pengguna lah, sebab kita tak ada lagi competition daripada kita punya pesaing. And securing access to important sources of supply and distribution. And another one that we will need to know about the environment punya, about the environment ke? Ya Allah. About the environment instability kan. Customer lead time. Okay. So another one yang lain daripada tiga benda itu adalah switching cost. Must be borne by customer if they stop purchasing from the current supplier. Okay, ini pun akan berlaku dalam pada kita nak masuk ataupun tak masuk dalam exporting new entry to the opportunity ni, kita akan melihat kalau ada customer yang switching cost, bermaksud dia stop purchasing from the current supplier. Dia tak nak dah beli dengan supplier tu. So dia ada another choice, beginning purchasing from a new supplier. Sebab apa? Kenapa? Kan? And next adalah kalau you ingat lagi kita punya diagram tadi, kita ada risiko yang perlu kita ambil tahu sebelum kita dapat menilai kita punya performance, kita punya firm performance. So yang tadi sebenarnya kita dah melihat kepada strategi. Sekarang ni kita nak menilai dari segi risiko. Okay, risiko ni bermaksud probability and magnitude of downside loss. Bermaksud ada benda yang kita perlu ambil tahu dari segi kurangnya. Kalau kita ambil benda ni ada risiko, berbaloi atau tidak kita ambil dia sebagai advantage. Okay, dan risiko ini dia derive from the uncertainties over market demand, technology development, and action of the competitors. Kita akan lihat satu persatu lah. Strategies to reduce uncertainties dia adalah sama ada melalui market scope strategies ataupun imitation strategies. So risk ini dia boleh terjadi, boleh ada risiko bila berlakunya ketidakpastian ataupun ketidaktentuan dari segi market demand kan. Sekejap ada permintaan, sekejap tak ada permintaan. Dari segi teknologi development, bermaksud teknologi yang berkembang sekarang sangat cepat. So bila ada teknologi ini, dia akan menyebabkan certain produk yang menggunakan traditional way terhapus macam tu kan. Action of the competitors. Kalau competitors ini bergerak lebih advance, apa berlaku kepada mereka yang berada di level bawah-bawah. Okay. Macam mana kita nak reduce these three things is by kita kena tengok kepada market scope strategies dan juga imitation strategies. So dalam market scope strategies, kita kena tahu kita punya scope tu. Okay, kalau kita selalu ingat pasal macam mana kita nak determine kita punya target market, kita kena ada scope. Lebih kecil scope kita, lagi kita tumpulah kita punya target market tu.
So dia kata kat sini choice about which customer groups to serve and how to serve them. So kalau bila kita ada kita punya sekumpulan target market, kepada siapa kita nak jual produk ini, so kita kena be specific. Macam kita buat dalam PMC kan, customer segment. So kita kena be specific. Lagi kecil group kita itu lagi tertumpu lah kita punya scope-nya. Okay, so kita kena ada benda tu. So dia kata di sini narrow scope strategi ini, semakin kecil kita punya kelompok ni. So strategi ini adalah offer small product range to a small number of customers to satisfy a particular needs. So bila kita dah ada sesuatu produk ini, so kita nak tawarkan kepada certain orang saja sebab kita dah narrow scope kita punya target market tadi. So supaya kita lebih memenuhi kehendak certain customer ini saja. Hal lain tak payah. So bila kita dah ada customer yang spesifik ini, so loyalty tu akan berlaku. Okay, sebab kita telah memenuhi kehendak dia secara spesifik. Kalau dia kata, okay dia nak tudung, itu dah jadi macam broad sangat. So dia pun jual, dia nak target kepada orang yang berkejaya, ibu yang berkejaya yang tak ada masa. So dia tudung dia hanya tudung instant sahaja. Shawl semua tak ada. Sebab shawl nak kena belit. So even though ada yang tak perlu, ada yang earless tapi dia mengambil masa lah, ataupun dia kalau orang yang tak erti nak pakai jadi tak elok. So dia hanya fokus kepada instant punya tudung saja. So dia punya produk pun dah sangat limited pada orang ataupun group of people yang sangat kecil. Okay. Then kalau kita pilih narrow scope strategi ini, dia fokus kepada producing customized product. Okay. Localized business operation sahaja. High level craftsmanship. Okay, high end of the market. So kita akan menghasilkan produk yang memenuhi kehendak pelanggan ini dengan sebaiknya dari segi kualitinya, dari segi materialsnya, dari segi coraknya. So dia penghasilannya itu sangat teliti. So kita punya target itu adalah high end market. Tak semua orang boleh beli. Okay. Right then, another one what we call as a broad scope strategy. Tadi scope kita adalah narrow, sekarang scope kita adalah broad. So kita offer range of product across different market segment. So market segment kita dah berkembang, dah macam tak narrow dah lah, dia dah sedikit mencapah macam tu. Maybe kita dah pilih orang-orang yang suka tudung kita ini bukan saja instant, tetapi ada yang plated lah, ada yang two loop lah, one loop lah. So kita punya target market dia dah berubah. So kita offer range of product tu pun variety ni dah berubah, dah banyak. Okay. Then it gain better understanding of the whole market. So supaya kita akan lebih memahami kita punya market, sebab market kita ni, for information, market adalah segumpulan a group of people ataupun a group of individuals ataupun a group of firm that have demand ataupun might have demand to purchase our product. Okay. So bila kita lebih memahami kita punya market ini, so kita telah memenuhi kehendak kepelbagaian karakteristik of our market. Okay. Then it will opens the firm up to many different fronts of competition. So dia akan memberi lagi banyak, meningkatkan lagi level of competition. Reduce risk associated with market uncertainties. So risiko tu pun dah berkurang lah sebab kita dah go broad. So kita dah menghasilkan produk-produk yang pelbagai. So customer ada choices yang telah bertambah. Okay, and also increase exposure to the competition. Macam tadi tu lah, lebih banyak lah orang yang nak imitate lah, lebih ramai orang yang ambil design kita tapi jual dengan harga yang murah kan. Okay. And another strategies selain daripada market ni adalah another one adalah imitation strategies. So imitation strategies ni bermaksud kita copying practice of others. Okay, advantage ni adalah kita akan develop skill necessary to be successful in the industry, provide organizational legitimacy, reduce cost associated with R&D, reduce customer uncertainty over the firm, and make the new entry look legitimate
from day one. So maksud kita dari segi peniruan tu kita ada strategi dia. Kadang-kadang kita tak adalah nak tiru sebiji, tapi kita ada strategi yang mana tak nampak macam kita meniru. Okay, sebab tu dia kata help develop skill necessary to be successful in the industry. Okay, and provide organizational legitimacy. And reduce cost associated with R&D. Maksud kita kuranglah melakukan R&D sebab kita nak imitate daripada orang lain, tapi dengan cara yang berhemah lah, bukanlah macam produk Aryani, produk apa, lidak scarf. Ada orang ambil daripada apa, Vietnam kan, apa ni, grade A lah, apalah nak jual lah. Tu macam, yang tu boleh dikatakan 100% imitate. Kan, jual yang harga yang murah kan, even the quality dia sangat berbeza lah. Okay. Next adalah types of imitation strategy. Kita ada sama ada kita go for franchising ataupun me too strategy. Bila kita go for franchising ni, kita dah bermaksud kita dah ada kita punya anak-anak menggunakan formula yang dah ternyata berkesan. So inilah cara dia imitate. Kan kalau kita belajar, kalau you faham pasal franchising ni, kita menggunakan 100% about the product, strategies, kita tiru kan. Kalau kita for example, apa yang buat franchising, KFC, McD, semua tu lah, kebanyakannya fast food kan. Kalau dia buat franchise, maksud kalau kita nak gunakan franchise kita sebagai KFC, kita buat restoran KFC, sama je yang ada dekat KL, yang ada dekat Melaka, sama je dia punya prosedur, pemakaian, cara nak serve, menu semua sama. Sebab ini adalah proven formula for new entry for from a franchisor. Dan juga another one adalah me too strategy, yang mana kita copy existing product and attempting to build an advantage through minor variation. So kita imitate, tetapi kita tambah sikit dia punya advantage, dia punya benefit, ataupun kita ubah sikit dari segi variation dia. So dia tak dinamakan sebagai illegal punya imitation lah. Okay. Then another risiko untuk untuk kita, saya pun tak nampak lah. Risk reducting strategies for new entry exploitation kan. So kita kena ambil tahu juga tentang liabilities of newest. Apakah dia punya macam kekurangannya. As a newest, kalau ada tentang risiko ni, kalau negative implication arise from an organization newest ni, dia akan datangnya daripada cost in learning new task. Sometimes we have lack of capital lah untuk kita belajar benda-benda yang baru kan. So benda-benda yang baru ni memerlukan kita pergi ke kelas, attend courses, attend seminar. So something like that memerlukan cost. Okay. Conflict arise from overlap or gaps in responsibilities. So dalam kita punya organisasi tu pun dia masih lagi baru. So kita dari segi responsibilities terhadap kalau kita buat partnership kan, kita ada another partner, so dia punya konflik tu masih lagi berlaku, masih lagi tak ngam lah, baru kan tak ngam. Okay. Informal structure of communication pun akan selalu berlaku kalau kita as a newest, kan, macam mana kita nak communicate well with our employees, macam mana kita nak convey the information, that we need to make sure that information is the real one ataupun actual one, tak ada tokok tambahnya. Kita lagi pada level of newest ni kita lack dari segi benda tu lah. Okay. Then tetapi kita ada juga kita punya strength, asset of newest. Positive implication arise from an organization newest dari segi learning advantage kan. Kita kita tahu kita baru, so kita keep on seeking for information, keep on looking for advice, nak sentiasa nak belajar. Okay, itu yang dijadikan sebagai asset. Kita sentiasa ada positive implication. Apa-apa yang berlaku pun kita akan rasa macam tak apa, I'm a new beginner, so everything will goes well. Kita punya motivasi tu masih lagi berada di tahap maksimum lah. Okay.
Itu saja untuk topik kita pada kali ini. So, ada beberapa topik yang akan saya sharekan. Terima kasih untuk tontonan anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.